Di 2013 pa comienso di 2014 DOW a identifica algun area cu problema di capacidad y seguridad den trafico. Un gran cantidad di area aki, entre otro area cu den pasado a fungi como cruzada, a keda construi den rotonde. Esnan mas reciente e rotonde na area di Jaburibari y Macuarima. Y pronto automobilistanan lo conoce rotonde na area di CMB North y tambe patras di Eagle Bowling Palace. Awe nos ta inicia trabou pa mobilisa e trafico y cuminsa traha e rotonde na e cruzada di ex banda di bowling na Eagle. Y e un di CMB Noord nos a temporalisa un rato pa motibo di falta di capacidad cu nos mes, mas nos a caba cu e rotonde, mini rotonde aki na Pos Abou. No, nos tin bin den caya pa haci e trabou pa nos por termina e asfaltamento y ponemento di pavers den e caya na Waterweg, Middenweg, Hendrikstraat. E cambio di un cruzada cu un risico halto pa accidente pa rotonde no unicamente ta alivia e riesgo pa un incidente, pero na mes momento ta sali mas beneficio financieramente. Ta depende cada cruzada, forma di cruzada ta determina kico por haci. Si e cruzada practicamente loodrecht riba otro, bo por traha un rotonde mas facil y si tin otro forma, nos ta bay traha, por traha cu cambia e cruzada di tal manera cu e movecion ta cambia, influencia di tal manera cu uno ta yuda e seguridad y tambe yuda e fluho. Pero cada situacion independiente di otro ta mester haci un miho estudio pa.